Hola. Hoy aprenderemos sobre los bosques tropicales. Bienvenidos al bosque tropical. Aquí hay muchas plantas y flores de colores brillantes. Mira esos monos traviesos, les encanta saltar de árbol en árbol. ¡Qué hermoso es el tucán! Su pico es muy especial y lo ayuda a comer frutas. Los perezosos pasan mucho tiempo durmiendo. Les encanta descansar. Este río es hogar de muchos peces. Escucha cómo salpican el agua. Mira cómo se mueve esta oruga. Pronto se convertirá en una hermosa mariposa. El jaguar es un gran cazador. Es muy ágil y rápido en la selva. Las ranas son muy divertidas. Sus colores las ayudan a esconderse de los peligros. Este árbol es muy viejo y fuerte. Ha visto muchas cosas en su vida. Las flores del bosque son el hogar de muchas mariposas. Mira cuántas hay. Las termitas son muy trabajadoras. Ayudan a descomponer la madera y mantener el bosque sano. El día en el bosque tropical está terminando. Mira qué bonito se ve el cielo. Gracias por ver. Suscríbete a Peque Aprende para más.